Morisien, Morisienn, bann kamarad lapres, bann internot, bonzour. Mo la zordi antan ki ansien minis finans, ekonomis e osi defanser de lazistis sosial. Mo tris, mo tre tris zordi kan mo aprann ki depi lasemenn dernier, tou bann CSG allowances inn fini bese. Tou bann CSG allowances inn fini bese. Bann travayer ki ti pe gagn ant 1500 e 3000 roupi, zot fini bes sa CSG allowances la par 500 a 1000 roupi. Sa travayer ki ti pe gagn 18 000 roupi e ki ti tous 3000 roupi par nou gouvernman, be sa nouvo gouvernman la inn vini, li inn anlev 1000 roupi. Donk sa travayer ki ti pe gagn 18 000 roupi la, zot nepli donn li 3000, zot donn li 2000 roupi. Zot anlev 1000 roupi dan pos sa travayer ki gagn 18 000 roupi la. Sa zanfan ki ti pe gagn child allowance, tou zanfan ki ti pe gagn child allowance, child allowance de 2000 roupi, be zot inn tir 700 roupi, anviron 700 roupi depi sa child allowance la. Zot anlev 700 roupi dan lame enn zanfan. Tou bann sipor ki nou ti met anplas pou ki bann dimoun, nou bann konpatriot, nou lepep, kapav aste enn terin, kapav aste enn lakaz, zot inn anleve. Zot pa le, zot pa anvi ki ou ena enn lakaz, ki ou aste enn terin pou ou zanfan. Zot inn ogmant tou duty, tou tax lor loto nef ek lor loto recon. Ou, ou pa andrwa aste enn loto nef. Ou pa andrwa aste enn loto recon. Zot inn ogmant sa, zot dir ou, ou, ou pa andrwa roul dan loto nef ou. Ou bizin get li dan vitrinn, kan ou pase, ou get li dan vitrinn, e kan ou gagn ti kas, ou met li de kote, ou al aste enn loto segonn me avek bann bel bel gran palto. Samem lanbision ki zot inn ena dan sa bidze la, samem lanbision sa nouvo gouvernman la. Me, kan pe fer tousala, zot servi largiman, li pa soutenab, lakes vid. Me vouzot, tou pibliye aster, tou dokiman bidze li pibliye, li lor sit web Minister Finans. Ou ale, ou al get lor bidze, ou pou trouv tou bann dokiman, budget speech, ou pou trouv annex, ou pou trouv PSIP, e ou pou trouv osi tou seki konsern bann estimates pou sa bidze la. Me se lor la mem ki mo'nn al verifie. Ek lerla mo vinn a lakonklizion. Lakes vid pou ou, lakes la bien vid pou ou, pena nanye ladan pou ou, me pou zot, bann gran dimoun, lakes la ranpli. Lakes ranpli pou bann manm di gouvernman. Pou lepep, li vid. Samem argiman, samem ki zot pe servi. Kifer mo dir ou sa, nou net ena pou get bann sif. Biro prezidan, zot inn ogmant so bidze par 21 milion 400 mil roupi. Se enn ogmantasion de 22%, 22,7% pou et egzak. La li soutenab? La lakes pa vid? Vis prezidan, zot ogmant so bidze par 5 milion 300 mil roupi. Sa ogmantasion la, li fer enn os, li reprezant enn os de 32,7% par rapor a lane dernier. Be li soutenab sa? La, lakes pa vid? Biro Premie Minis, zot inn ogmant so bidze par plis ki 150 milion roupi. 150 milion roupi inn ogmante. Li reprezant enn ogmantasion de 11.2% par rapor a ansien bidze. Ankor enn fwa la, lakes ranpli, lakes ena kas. Lakes la, li soutenab. Minister Later, zot ogmant so bidze par 14.6%. 14.6%. Minister Lanvironnman, zot ogmant so bidze par 532 milion roupi, 24% par rapor a lane dernier. Minis Touris, jackpot. So bidze ogmant par 517 milion roupi, sa reprezant enn os de 134.6%. Minis Lindistri, so ogmantasion li 264 milion roupi, fer ou enn ogmantasion de 48%. Minister IT, inn ogmant par 333 milion roupi. Sa fer ou enn ogmantasion de 39.5%. Me tou sa bann minister la inn ogmante. Mo pa al dan detay pou tou. Ou al tcheke, ou pou trouve preske tou minister so bidze inn ogmante. Tou minis inn trouv zot bidze ogmante. Me ou poz ou lakestion, me kifer pe bizin bes allowances pou zanfan? Me kifer pe bizin bes CSG allowance pou bann travayer? Me kifer pe bizin fer pansion, nepli donn pansion a laz de 60 an? Mo dir li zordi, zot inn vini avek enn manda kler pou anlev tou kiksoz ki ansien gouvernman ti donn lepep. Zot inn vini pou anlev tou allowances, anlev, bes ou pansion, tir pansion 60 an, fer ansort ki ou pa benefisie nanye avek gouvernman. Ou la zis pou pey tax. Ou la zis pou donn li larzan pou ki li, li kapav fer so bann travay, li, li kapav amize. Bann kamarad, mo demann zot enn ti zafer. Zordi, an se lindi kordonie, profite, reflesi lor la, e osi, kan zot al zwenn zot bann depite dan zot sirkonskripsion, poz bann depite la kestion lor kifer pe bes bann alokasion pou bann zanfan, pe bes alokasion pou bann travayer, pe tir pansion a 60 an, kan pe kontigne ogmant bidze pou tou, preske tou bann minister. Mersi.